daging nawegang matur sisip titiang Ratu Dwagung Lingsir. Rasa kangub titiang ri kanjekan mangkin ngeton linggih Cokor Déwa maka kalih. Punapi kadi Ida Sang Hyang Surya tatkala nyinaring panjak-panjak duéné saha daging panjak duéné sami. Kéwanten wénten lungsuran titiang mangkin. Pregata Cokor Déwa ngesengin kriana patih bawa dana duéné sami. Janten kamanah antuk titiang wénten pidabdab Cokor Déwa. Tatkala Cokor Déwa nyakrawerti kadi mangkin, indayang ledang Cokor Déwa mangkin. Picayang ring titiang ring bawa dana para mantri sami. Mangda titiang uning. Matur sisip pamit lugra titiang Ratu. Madaging pisan sakadi atur pangabih. Sakéwanten ngiring dados tilu. Ngiring Ida Dané bagus, mangda prasida tangkil dumun iriki ring paseban. Sapisanan raris beli ngrutuang bebaosan, napi yukti daging bebaosan beli, mangda titiang sareng sami sampun. Mendah saja beberapa. Nggih, titiang. Men pianak lah titiang. Mangda dia yanak, tedun mangkin iriki ring ajeng sapunika. Ah, inggih, inggih, titiang mana. Benak dia dorong putra. Menah, menah, jalan, jalan. Namanya Déwa. Ngamitang lugra matur sisip titiang Aji kalih Ibu. Kadi nadaksara wénten dedauhan, mangda prasida titiang tangkil di ajeng kadi mangkin, manawita wénten pawilangan sané mabuat katiba ring titiang, inggih durusang Aji. Ras, adi sanget Giring Déwa. Singgih titiang, beliau. Nah, kéto masih pianak adi makarya. Paman bawa dana tanda mantri, itu masih banyak. Yén buat kemelahan bumi, kemelahan jagat, rasa sing sandang, gelah kelawan paman kelawan rasa. Kéné mawan. Sida lantas gumin gelah, nemu né madan kebak ribak. Sing mula tuah sangkan subaktin paman. Kéto masih subaktin yéné banyak. Boya punika sangkaning déwék titiang kriana patih duéné sami, boya wénten sapunika. Puniki sangkaning Cokor Déwa becik ngamel jagat duéné. Asih kalawan baktiné sami sampun mamargi sapunika, Ratu Déwagung. Nah, Paman. Inggih, titiang. Pamekas unteng bebasa gerah dina jani. Sing yén ngelih. Mula munduk nang tuah iya cening. Ning, nang mai Déwa. Ning, da nyén Déwa salah tampi beneng jani kapin aji. Disubané nyén suud Déwa ngamargiang né madan riasta asrama. Aji kadén suba lingsir. Pét bén mani, bén puan séda lantas rejah. Sing yén aji ngelah putra lén kén Déwa, mula tuah Déwa putran aji semua. Nah, pangidih aji nekapin Déwa. Inggih, terus. Sekondén yén Déwa ngentén nglinggih aji beneng janiné. Patut Déwa majalan. Selah banyak ke Déwané makejang. Sekondén Déwa madeg nata, pang makejang. Tawang Déwa, banyak-banyak ke Déwané. Kanti ka muka segara. Mangda. Beneh. Yén sing Déwa kal kemu, nyén nawang nak ragan Déwané. Inggih, inggih, Ratu Déwagung Putra. Risampun manah-manahang titiang, baos Ida Anaké Lingsir, punika déwan patuté. Duaning Ratu jaga ngentos linggih Ida Anaké Lingsir, patut Cokor Déwa tedun mangkin nampek ring para jana duéné. Saking désa pradésa, saking gunung rauh ring tepi siring, naler ring pasisi segara Datu Bangun. Irika Cokor Déwa macecingak raris. Duaning Ida Anaké Lingsir sampun ngamargiang sané kabaos tan kertih puniki. Kesané tunggilé segara kertih Datu Bangun. Cingak irika mangkin panjak-panjak duéné sampun ipun mresihin segara. Napi sampun ipun nyuciang segara. Mapan ring teleng segara jaga mapinunas tirta amerta anggén ring sarwa praniné sami. Nika wantah kapatutan Cokor Déwa mangkin. Satmaka nunas saja ring Dang Guru sané nénten mawujud kadi mangkin sapunika. Tiang. Olih di panyingakan I Déwané kena manulun apa? Kénkén maka sujatiné kayun I Déwané. Apan ibu nak malunan ngrasayang né madan panganténan anyar sing kéto. Bekas. Cening mantu ta I Déwa. Titiang. Né jani sekenang san kayun I Déwané matur kapining ibu, itu masih kapining Yaji. Apan di pelengané jani nak I Déwa nguasayang belin I Déwané. Ibu sing bani. Pamekas matur I Déwa pang melah-melah, las carya kayun I Déwané lakar ngiringang baos Yaji. Sangkaning wetu nulus I Déwané matur kapining ibu, nang tegarang né jani maturné. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung, ping kalih Ibu Agung. Risampuné wénten tel pawacanan Aji kalih Ibu asapunika, yukti kaslengagan manah titiang. Napi ngawinan asapunika? Bes wau yukti titiang jangkep alaki rabi, sané mangkin Aji kalih Ibu jagi ngutus Ida I Beli lunga mrika, Aji. Inggih. Risampuné manah-manahin titiang. Aji driki ring Puri Kauripan, nangun karya ageng. Yéning sampun sangkané Aji kalih Ibu, ngastitiang jagat Ajiné mangdané prasida ajeg. Kalih panjak Ajiné makasami, mangdané prasida ngamangguhang karahayuan kasakertan ring jagaté. Napi malih jagi aturan titiang? Mangdané titiang nénten tiwaling Aji. Inggih, titiang gumanti ngiringang durus Aji. Ning, suksma pesan ibu, Ning. Yén kéné sing pocol dadiné ibu ngelah mantu nak ibu ka I Déwa. Rasa di paban ibuné jang ibu. Baktin I Déwané kapining ibu, guru rupakan I Déwané. Kéto masih kapining jagat Kauripané. Suksma ibu, Ning. Suksma. Inggih, Ibu. Ning. Ya. Dadiné suksma Aji meneng jani. Kapin kayun Déwané. Napa bekas ini? Sekondén yén Déwa kalunga kemu. Bin mani semeng, pang sida Déwa mamarga. Pang sing ngawah pamargin Déwané. Mangda lugra, Aji. Wau makleteg éling titiang. Saling ké titiang kutus wau pacang lunga. Marika ka panepi siring ka gunung rauhing ka segara. Titiang wantah sairing. Napi mawinan asapunika? Mangda macihna bakti titiang ngiring Aji kalih Ibu. Saling ké wau lunga, kadi rasuk urip titiang katur ring angan Aji kalih Ibu. Utama pesan peminah I Déwané, Ning. Sami mangkin sapunapi, Ibu? Titiang. Cara raos Ajiné pisan. Sekondén Déwa mamarga, ingetang nunas ica di mrajan. Dumadak dumadik sekar nunas ican Déwa, labda karya pamargin Déwané, sida sidana. Titiang sairing. Aji di puri malu. Ibu kal ka purian malu, mudah-mudahan. Inggih, durus, Ibu. Inggih, yén sapunika, puput mabaosané raris pun mangkin Cokor Déwa. Ngiring, Déwa. Napi wénten malih jaga baosan déwék titiang. Di subané ada baos Ida Anaké Lingsir Hajin gelah, Paman. Inggih. Dini mara gelah inget. Gelah lakar énggal madeg nata, ngentosin linggih Ida Anaké Lingsir. Gelah mustikané jani matawangan déwék. Pang da nyén tan roh panjak-panjak gelah né ada di panepi siring. Rumasat gelah madarma suaka tekén di patagihan sami, Paman. Kadi atur titiang wau, saking meled manah titiang, mangda kantun Cokor Déwa iring titiang ngentosin Ida Anaké Lingsir. Kéwanten pinunas titiang. Ageng gumanti Yasa Kertin Cokor Déwa, ageng naler gegodané. Pamargi puniki dahat mautama pisan. Nampek ring sajeroning panjak-panjak Cokor Déwa. Bin besik ini, Paman. Nggih. Nah, manian disubané gelah madeg-nadeg. Dudugang san yén baktin pamané ngayah mamarekan ini di puri. Mapan gelah kalintang nubela pesan gelah, Paman. Inggih. Tiosan tekén to, Paman. Inggih. Kalintang sengka, kéweh suka. Pinaka murdan jagat, ngamong panjak liu, rumasat mesel kakul yén rasayang gelah, Paman. Wantah patut kadi wecanan Cokor Déwa, kéwanten yén sampun Cokor Déwa maguru ring panjak-panjak duéné. Irika jaga wetu silih asih punika. Cokor Déwa suéca ring panjak. Panjak bakti ring Cokor Déwa. Sida. Yén ten nika nemu gelang, janten Cokor Déwa. Pang sida mapanuk bakti kelawan suécané. Inggih, inggih, wantah. Kresep gelah, Paman. Jalan dua, inggih, inggih. Mapan bin mani gelah lakar lunga. Patut Paman yén ngiring iraga lingsir di puri. Inggih, sapunika. Naler Ratu Agung Istri Cokor Déwa. Mangkin ulengang kayun nunas ica ring Bagawanta, naler ring kamimitan Cokor Déwa. Mogi riwastu pamarginé labda karya sida kasapangguh. Nggih, punika titiang mapamit dumun. Nah, panjak-panjak dué. Lautang, Paman. Ya, Bu. Duaning sané mangkin beli jagi lunga, mirib santuk pamrajan. Bénjang semeng pastika beli lunga. Inggih. Déwa sampunang madué kayun sumanangsaya. Kémaon beli becik-becik mamargi, sadéréngé beli jagi lunga, ngiring santuk pamrajan, nunas ica riin ring Ida Sang Hyang Pramakawi, dumugi prasida labda karya pamargin beliné, Beli Agung. Bin mani gelah lakar lunga. Nggih. Gelah lakar ka gedong. Mangkin. Oh. Mangkin ka gedong. Ah, mani semeng kal berangkat jani nak ngudiang. Paling main voli. Mamitang lugra titiang. Ya. Dados sakadi kakésuan pisan pamargan Cokor I Déwa, menawi pacang lunga kija Cokor I Déwa. Bibi. Titiang. Uli dibi sing taén sirep yang bi. Dados, Kukut geni tawaké. Mémé. Menawi krek, krek. Apa krek? Mak, tumas. Yén orang legu, boya. Men? Ngrayang ka batis mailang, kedip yang uga. Wénten gagat lan mriku to. Gagat yén titih, no, sing tawang. Men mangkin sampun napi pacang tumasang titiang tama, Cokor. Aing, aing, kéné, kéné, Bi. Sampun. Yang mau mapamit kén ibun yangé. Pacang. Yang ngorang kemu ka pasih. Nah, yén nak genit kan ka pasih apa? Tuh, sampunang, sampunang lunga ka segara. Eh, manus ditu panya ilang genité. Oh, yén masiram ring segara. Ilang. Yén batesé enam tambah satu. Oh. Tujuh. Oh. Tanem ditu di biasa. Oh, kénten. Nyak ical semut paling kénten. Amungkung ada yéh gedé di pasih. Ah, aduh, titiang tan purun. Badah. Titiang tan bani kén omah tuh. Sing bani kén yéh. Oh. Ada benan bangku mesti kal ngalih yéh mesti. Ampun, yo kénten. Ya, ka pasih nah. Ambileng manus, ambileng melali, cuci mata. Begitu. Oh, nah. Ambileng ngentung lulu-lulu ditu. Aduh, sampunang. Tan dados ngentung lulu mrika ka segara. Nyén orang sing dadi nak yéh gedé ditu mulangun nganyut dah. Ai, ai, ai. Udah kan yang, udah kan yang. Yang kasih. Ai. mara ada nak. Né bening mara. Dija ya bangkiang to? Dija ya bangkiang to? Dados bukané. Bo, mulih nya. Adi kénten. Né urus malu. Sing né ngentong-ngentong lulusan. Eh, jangan ngentong-ngentong lulu, gé. Eh? Eh, sing dadi ngentong-ngentong lulu. Kéné ba pragina lawas, sing apa? Nyaplir. Nyaplir lima. Iya, masih jang beli peninggal deh. Kenané bernostalgia, kalau nyaplir. Maksudné kéngkén iki? Né Yadi uling di penjara. Saking penjara kan? Oh. Eh, sing Beli, beli. Uling kauripan, beli. Mangkin dumun, tiang yang kecong-kecong dia. Idung nah masih tiang yan ada dadua, yan kén bangkiang sibak. Ah, nyapin ada kaki teka to jangkoté. Wih, kaki. Ah, néné yuk bidan tunangan cantik. Oh. Jani ilang C-né. Apa itu? Antik. Oh, mulai bu antik. Eh, kanang kadéna, Bu. Wéh, ibana kadéna. Nén malu. Né belin yang uli korepan né kan? Ah. Oh, aduh, adi nu idup, Bu. Hah? Nang orta mati pidan. Adi. Ah, orta belin. Né terus sing orta, orta. Beli. Eh, kan kabar, Beli. Kabar begawan biasa. Apa gawan biasa? Kan biasa kan. Biasa ban dadi ban menék dadi ban tuun dadi ban biasa. Ah, yang di menék dadi ban? Yang biasa. Menék kija. Kija biasa. Ah, sing mungkin. Nyak sing kéto, nyak sing kéto. Ah. Motor berdua, ah, motor. Ngidep kan kéwang. Eh. Dang, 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 hidup, dang, dang, dang. Mati sing nyak. Hah? Yé, ya, bu hidup sing nyak mati, harus tomplok. Apa ngomong tomplok? Harus tuh. Sing tawang dah, sing dadi jajak bos tuh. Ah. I Déwa. Ya, nggih. Sampunang malaksana kadi busan nika ten dados nggih. Tapi untung lulu ten dados. Untung-untung lulu ring segara ten dados. Lebihan, lebihan itungan beli lulu sing dong tiang aja lulu, eh. Cucian laut niki. Ni wéwéan kanal tuh. Segara kok ngerti niki segara ngerti. Oh, ada yang ajak nutur karta sama ngerti, Bro. Yang penting manus bomah. Mana I Déwa niki dados wénten ring segara wénten napi? Aduh. Eh, aduh, oh, tak kéngkén Gusti Hyang nih. Kéngkén sampun napi? Bébé. Oh, kéngkén, kéngkén. Kumat, kumat. Kumat, ah, ah. Kéngkén sungkan. Kéngkén, kan dadi beles. Anyang, anyang. Aduh. Aduh, kecil, kecil. Nak kéngkén iwang. Nepungna bagus kéné, bo, bo melas bayang. Melas apa, eh? Beli. Tiang, tiang kéto, tiang nak kencing manis. Oh, eh, kencing. Asal nepukna manis begitu, tiang kencing. Bada. Dosa kencing manis ada itu. Itu penyakit ganyeh ada itu. Ganyeh. Ah, ganyeh dan. Men Déwa, nggih, nggih, nggih. Aduh, mumpung ya beli wénten riki, napi men ben ngortang ngono. Nggih. Yang ngene mekelo aja tiang bawa kene ngoyong, sing ada nang ngurus. Oh, kayuné kal marabian. Amin, oh, amin. Uning dasar nang marabian. Hah? Niki ndak dasar-dasar nang marabian. Nganten yo. Nggih. Dasar nang nganten. Puniki, Adi. Nggih. Yén nganten nika, hah? Niki kan ring pasih. Nggih. Pasih. Pasih. Pang nyak pada asih. Oh, pasih, pang nyak pada asih. Pang nyak pada asih. Oh. Yén sing pada asih, pekurenan marabian sing nyaluo. Kéngkén, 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 nyalane. Sing malu. Sing malu, pertama. Matawangan déwék. Oh, matawangan. Juru kenal. Tawang malu. Kan mau kenal iki matawang. Tawang. Begitu, begitu. Tuh, mareng ngadungang raos. Oh, pang nyak pada adung. Pang pada adung raosé. Adung, raos. Raos nak ni lanang, raos ni istri, raos rerama. Lanang istri, pang nyak adung. Begitu, begitu. Balanas adung raosé. Adung. Mareng masuaka. Ide ya. Ide. Begitu. Begitu bubuk ada. Ah, bener, malu, malu. Bener. pragat. Suba lantas masuaka. Beda ya. Patih Yadi ajak ke puri. Bubut langsung yes no. Yes no. Yes no. Kelesen kelas. Oh. Apa ngajak tiang ke puri? Ba ajak ke puri. Natab banten pawiwahan pakerab kambe malu. Ba lantas peteng. Ba nak kadi peteng. Ba peteng nih. Ke gedong malu. Oh, ke gedong, jadi sepanen, sepanen. Kadi gedong. Hei. Matiang suara malu, matiang suara. Oh, madamang lampu. Ah, padamang lampu. Remang-remang. Bener. Sampun kénten, suud matiang damar, semeng botes. Semengan? Semeng. Yang sing ada nang udiang to. Bayar lemah. Bayar lemah. Bayar lemah kakudiang. Eh, berarti beli liu mungi nih. Adi, I Déwa sampun asal arsa nggih. Beli sampun madué rabi. Oh, napa madué rabi? Madué rabi? Heeh. Sing dadi. Apa? Oh, Baba. Ada ya. Bungan tuwuk, bungan waluh, bungan cerminé ngrempayah. Ngot, ngot. Yang duung ngenyakin luh, mémén luhé bisa ngeliak. Wih, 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 wih. Ah, sombong kan. Punya apa tuh? Yang orang bisa melihat. Eh, ngapa? Ibu ni bisa ngeliak. Eh, nandia. Lawan, lawan. Meli wani ke Kintamani. Wih, cok beli. Wih, Hah? Meli wani. Adi cok dini kan beli apa? Meli wani ke Kintamani. Apa tuh? Meli waluh ke Pabian. Gitu. Wani-wani cara jani. Ngalih nak luh sing bani ke Bian. Nih. Hei, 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 hei. Hei. Bungan waluh. Bungan menu. Adi terus bungan waluh, adi. Kacang magoreng mawadah kaung. Artinya? Artinya? Tiang buung ngenyang nyai. Adi? Bang tiang goreng sing misi bulu. Lepek. Meli mi di Surabaya. Bejo, sini ada dagang mi. Beli film di Penebel. Artinya? Surati memang gaya. Ya iyalah. Kulit selem bungut tebel. Ayo, deh. Sudah. Ya. Nah. Beli batu di Penebel. Hah? Apa udah tuh? Beli apel di Jerman. Bang artinya? Artinya, artinya? Jadi astu tiang tebel. Hah? Pemang apel ngejar mara di mana? Sing kuat iman sih ya, sing kuat. Oh, wadah-wadah lon. Beli. Sing ini, sing itu, main beli. Main, dah jangan ngurus apa dia, sing ini. Yang kini, ini urung jagi beli ke ngelantur ke margi. Sejak untuk ini, yang kami uring ini kan anak apa model rabi? Hei, yang tadi rabi nomor 2, Kang Wang dia. Beli nasi tadi. Adi gitu. Subalah rabi apa sih nang udah? Eh, main beli. Sih.